Bismillahirrahmanirrahim. Çoq büyük sayğılı ve ürmetli qırımtatar halqımıza, bütün Qırımdaki yaşayan musulmanlara ve bütün ehaliye bugün Oraza bayram her kesin evinde, memleketimizde, mekânımızda ve bütün İslam alemindedir. Oraza bayram, elbette ki, bütün insanlar içün ve bütün musulmanlar içün büyük bir önemi vardır, büyük bir tesiri vardır, çünki on bir ayın sultanı olan bir ayın içindeki biz tuttuğımız bütün kendimizin aqılımızdan, fikirimizden, vucudımızdan, nefisimizle epsini tutıp elimize bir ay Rabbimiz içün, Allah rizası içün orazamızı tuttuq ve her türlü nefisimizin istedigi şeylerden vazgeçerek. Elbette ki, bunıñ tesiri ve bunıñ emiyeti o qadar bir büyüktir ki, işte bizler bugün o geçirdigimiz bir aylıq Ramazanımızı, orazamızı birlik-beraberlik içerisinde iftarlarımızla, namazlarımızla, teravihlerimizle bayramımıza qavuştıq, yetiştik. Elbette ki, bu bayramı körmek içün, bu bayrama qavuşmaq içün diniy idaremizin yapan faaliyetleri, çalışmalar bir ayıñ içindeki bütün şeer imamlarımızın, rayon imamlarımızın, cami imamlarımızın o qadar büyük, büyük bir tesirleri var ki, çünki hep onlar yaptılar. Milletimiz yarın bugünki bayramımızı güzel qutlamaq içün onlar bir ay Allah içün, milleti içün, dini içün çoq güzel hizmetler yaptılar. Allah hepiñizden razı olsun diyecem ve kendimizin adımızdan, müftülük adından sizlere büyükten büyük teşekkürlerimizi bildireyik. Aziz vatandaşlar, sayğılı müsülmanlar! Bayram demek, elbette ki, sevişmek, bir-birimizi af etmek, qucaqlaşmaq, barışmaq demektir. İşte bu bayram, her bayramda söyledigimiz kibi, bu bayram da bizler içün eñ büyük olan küçüklerimizi körmek, büyüklerimizi unutmamaq ve ailelerimizde huzur içinde bayramı keçirmek ve bayramdan soñ da gelecek bayrama qadar da ailelerimizde huzur içinde yaşamaq, yaşatmaq, ailelerimiz bize emanet olan qadınlarımız, analarımızı, onları sevindirmek hepimizin boynumuzın borcudır. Ramazan bayramı, elbette ki, bütün insaniyet ve bütün müsülmanlar Qırımdaki bizler içün de, hepimiz içün, sizler içün hayırlı mübarek olsun ve gelecek bizler içün bayram eñ büyük künlerimizden, sevinç, quvanç künlerimizin ve devamı da olmasına arz eterik, Rabbimize dua eterik. Ramazan bayramı hepiñize tekrar hayırlı mübarek olsun, gelecek bayramlarımıza da qavuşmaq nasip eylesin. Sağ oluñız, var oluñız.